large de Valence, loin de la côte espagnole méditerranéenne, un archipel joue sa propre partition. Les Baléares. Alors on nous aurait menti? Et le bétonnage intensif et méthodique du littoral alors, il est où? Minute, on y vient. Mais d'abord un coup d'œil sur Ibiza, sous un visage détendu, naturel, inédit. La capitale internationale des nuits torrides et enfiévrées, la voilà. Et personne ne nous a menti. Mais personne non plus ne cache la vérité. Du côté de Formentera, l'île voisine d'Ibiza, nous voilà aux confins de l'Europe et de l'Afrique. Ici, les jours de grand beau temps, on peut même deviner aux jumelles les côtes d'Algérie à 200 km tout au sud. Et sur place, les toits des restaurants de plage ont gardé le sigle qui fut un signe de ralliement. Peace and Love à Formentera. C'était le début des années 70. À terre ou à l'ancre, on peut toujours s'y abandonner. Faire le tour de Formentera, c'est l'affaire d'une journée. Et il y est encore tout à fait permis d'avoir des hallucinations. Ainsi, dans cette falaise, à regarder de près, on peut voir 2 yeux, une bouche, un nez, une tête de lion, n'est-ce pas? Et puis ici, un port de poupées. Des bateaux qui vont et viennent dans la passe. L'eau translucide. La Méditerranée dans toute sa splendeur, dans tous ses clichés. Et après tout, pourquoi pas? Les touristes? Eh bien, il y a ces petits ferries qui font la navette entre les îles. Et tout cela semble être à échelle humaine. Un bond de quelques milles, et nous voilà sur la plus grande île de l'archipel. Majorque. Évidemment, là, on n'est plus dans la même poésie. La fameuse baléarisation des côtes, nous y sommes, en plein dedans. « 8 millions de touristes chaque année, autant qu'en Grèce, sur un territoire 100 fois plus petit. Tant qu'il y aura des aéroports et des avions, tant qu'il y aura des golfs qui poussent aux 4 coins de l'île et au diable, les insolubles problèmes d'alimentation en eau douce, quitte à dessaler l'eau de mer pour arroser les pelouses, une gabegie. L'île de Majorque, ce sont 800 000 habitants permanents, dont une majorité à Palma, la capitale de la communauté autonome des îles Baléares. On y parle le castillan, mais aussi le catalan. Pour le reste, sur la côte ouest, à moins d'être oiseau, difficile d'aborder les sommets de ce rivage. Côte déchiquetée, spectaculaire du côté de Solaire, avec une circulation continue de navires à passagers. Leur point de chute, c'est un trou de souris dans la montagne. Un must, avec au bout du torrent, une plage très prisée. Les visiteurs russes
adorent, paraît-il. Ça les change de l'intérieur des terres, avec ces routes en lacets où viennent s'entraîner à la fin de l'hiver les grandes équipes cyclistes, trop heureux de trouver là des cols à grimper sans neige ni verglas. Plus loin dans la vallée, il y a Manacor, ville longtemps restée inconnue en Espagne, avant qu'un jeune tennisman n'y fasse des prouesses sur les cours. Mais au service, tout le monde n'a pas l'élégance de Rafael Nadal, alias le Cador de Manacor. Le voyage d'île en île se poursuit dans le sillage d'un bateau de travail. Pour plagier un joueur de foot devenu célèbre dans les années 90, on pourrait dire « Quand les mouettes suivent le remorqueur », cela signifie que l'on approche de Minorque. Minorque, c'est l'île à part aux Baléares, celle qui apprend, celle qui surprend, celle qui en dit long sur la nature humaine. Ici, pas de route côtière, pas encore d'aéroport encombré. Comme dirait le même joueur de foot, c'est une île qui en a sous la semelle. Un oiseau observateur et voyageur au long cours saurait reconnaître dans ces paysages une similitude avec d'autres îles empierrées. On pense immédiatement aux îles d'Aran dans la lointaine Irlande, en plus sec, mais tout aussi vantées. Battue par la Tramuntana, la côte nord-ouest de Minorque, déserte. Le vent et la pierre, les racines de Minorque, où les Iliens entretiennent une relation singulière avec le sous-sol en général, les carrières en particulier. Des générations de tailleurs de pierre ont creusé ce sol pour exploiter le marès, cette variété de calcaire propre à cette île. Il reste aujourd'hui les vestiges de carrières. Elles se visitent comme des monuments historiques. Aux côtés de carrières plus récentes, elles, toujours en activité. À Ciutadella, la ville principale sur la côte ouest, d'autres monuments encore. Plus que des édifices ou des bâtiments, des œuvres architecturales, des ruelles fraîches, une cathédrale magistrale. Pas de ciment, pas de béton, mais des centaines de blocs de marès extraits à côté, taillés et sculptés ici. La signature d'une époque, la marque d'une île fière et droite dans ses bottes, sans jet-set, ni nuit blanche.